Le petit chaperon caméléon. Une histoire de Brigitte Tranier, illustrée par Déborah Mosselin, des éditions Lire, c'est partir. Il était une fois une petite fille si mignonne que tout le monde l'aimait. Elle était toujours habillée de rouge. C'est elle, bien sûr. C'est le petit chaperon rouge. Elle connaissait par cœur les recommandations de sa maman. Ne te promène pas dans la forêt des contes, il y a un loup gourmand. La fillette se dit, si je change de couleur et de vêtements, ce vieux loup barbant ne me reconnaîtra pas et je pourrai me balader tranquillement dans les bois. Un beau matin, la voilà sur le chemin. Avec un peu de chance, je vais rencontrer des personnages de contes, pense-t-elle. Elle fait quelques pas et elle découvre là une jeune fille pâle et toute de blanc vêtue. « Bonjour, qui es-tu » demande alors le petit chaperon rouge. « Je suis Blanche-Neige, j'ai peur de la méchante reine. » Et elle raconte son histoire au petit chaperon rouge qui devient rouge de colère. « Décidément, cette reine est aussi cruelle que cette jeune fille est belle, » se dit-elle. « J'ai une idée. Échangeons nos vêtements et nos couleurs. Personne ne nous reconnaîtra, ni le loup, ni la reine, ni le chasseur. » Et voilà le petit chaperon devenu blanc qui s'éloigne en chantonnant. 1, 2, 3, j'irai dans les bois. Quelques pas de danse, elle avance et se retrouve nez à nez avec un étrange personnage très barbu et tout de bleu vêtu. « Bonjour, qui es-tu » questionne le petit chaperon blanc. « Je suis Barbe Bleue. Mon histoire est terrifiante. Je ne peux pas la raconter à une petite fille comme toi. J'ai commis les pires méfaits et suis recherchée. Mais je vais les tromper, les duper. Échangeons nos costumes et, en prime, je te donne ma barbe et mon chapeau à plumes. » La fillette, qui a une peur bleue de cet homme-là, ne se le fait pas dire 2 fois. Et voilà le petit chaperon blanc devenu bleu. « C'est une jolie couleur » se dit la petite fille en cueillant des fleurs. Tout occupée à son beau bouquet, elle ne voit pas 2 yeux qui l'observent. C'est un personnage tout marron et qui sent drôlement bon. Par l'odeur intriguée, la fillette lève le nez. « Bonjour, qui es-tu » interroge le petit chaperon bleu. « Je suis le petit bonhomme de pain d'épices. J'ai échappé à une vieille femme, j'ai échappé à un vieil homme, j'ai échappé à une vache, j'ai échappé à un cheval. Et maintenant, c'est un renard qui est à mes trousses. J'ai la frousse. »« Oh, pauvre de toi, tu as peur d'un animal à poils roux et moi, j'ai peur du loup. » Échangeons nos habits et nos couleurs, et quand ils nous chercheront, ce sont eux qui seront marrons. Et hop, voilà le petit chaperon bleu devenu marron. Tout à coup, surgit un petit cochon. C'est un joli petit cochon, tout de rose vêtu. « Bonjour, qui es-tu » demande le petit chaperon marron. « Je suis un des 3 petits cochons. Un loup se promène dans ces sentiers. Je dois me construire une maison en bois pour m'y réfugier. Mais toi, que fais-tu là avec ton habit couleur chocolat ?» Moi aussi, j'ai peur de cet animal poilu et sans cœur. Alors, je change de couleur. D'ailleurs, j'adore ta tenue, ta casquette, ta salopette et tes chaussettes. Dis, tu me les prêtes ? Ainsi vêtu, le petit chaperon voit la vie en rose. «
je préfère ressembler à une fraise des bois plutôt qu'à une tablette de chocolat. » Perdue dans ses pensées, elle se retrouve face à un cavalier masqué, tout de noir vêtu. « Bonjour, qui es-tu » questionne le petit chaperon rose. « Comment cela? Tu ne me reconnais pas? Je suis Zoro, pas un zéro, mais un héros. Mon nom, je le signe à la pointe de mon épée. »« Oh, tu ne me fais pas peur. J'aime bien ta cape et ta couleur, car le noir, ça me rappelle une histoire. Le petit chaperon noir. Et si nous échangions nos costumes et nos couleurs ?»« Oui, bien volontiers, car tu ne vas pas le croire, mais avec ce costard, je commençais à broyer du noir. » Et le petit chaperon rose devient petit chaperon noir. Soudain, au détour d'une allée, elle entend une flèche siffler. C'est un garçon, habillé en vert pomme, qui s'entraîne au tir à l'arc. « Bonjour, qui es-tu » interroge le petit chaperon noir. « Je suis un hors-la-loi. De mon vrai nom, Robin des Bois. Je prends aux riches pour donner aux pauvres. »« Ah oui, j'ai entendu parler de toi. J'ai toujours rêvé de porter un vêtement vert pour me confondre avec les feuilles de la forêt. Avec cette couleur-là, le loup ne me croquera pas. » Et hop, ils échangent leurs chapeaux, leurs capes et leurs bottes. Et voilà le petit chaperon noir devenu vert. Quelle promenade dans la forêt des contes! La fillette n'en revient pas. Toutes ces couleurs lui tournent la tête. Elle ne pense même plus au loup, cette vilaine bête. Mais quand on parle du loup, le voilà qui sort du bois. Il arrive en grinçant des dents. Il n'est pas content. « Dis donc, petit chaperon caméléon, depuis le début de l'histoire, tu m'en fais voir de toutes les couleurs. Du blanc, du bleu, du marron, du rose, du noir et du vert. Moi, je n'ai plus faim. J'ai l'estomac à l'envers. Et si ta pauvre grand-mère te voit vêtue de vert, elle va tomber par terre. » Peste le loup en rebroussant chemin. La petite, qui n'est pas verte de peur, se met alors à regretter son joli chaperon et sa belle couleur. « Il a raison, ce loup. Il me faut du rouge. » Par un heureux hasard, passe alors le plus gentil des personnages, le préféré des enfants sages, le Père Noël en personne. « Dis, Père Noël, ton beau manteau, tes bottes et ta hotte, tu me les donnes ?»« Avec joie, petit chaperon caméléon !» Envie d'une autre histoire ? Suivez-moi sur ma chaîne, soutenez-moi avec un j'aime.